Аԥсуаа ҳҭоурых аҿы март мза ахьаа ацуп. Аҟәа ахақәиҭтәразы ицоз ҳаибашьцәа марттәи ажәылараан ааха ӷәӷәа роуит, раԥхьа иқәгылаз адҵақәа рзынамыгӡакәа, шьҭахьҟа ихьаҵыр акәхеит. Аха уи ашьҭахь аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәы кармыжьит, рымчқәа еизыргон ԥхьаҟа ацаразы, аиааира аагаразы. Есышықәса ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәалашәара иазку акциақәа мҩаԥысуеит. Урҭ ирылахәу ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәатәи абаталион аибашьцәа рбаҟа амҵан. Анаҩс уантәи шьапыла агәаларшәаратә акциа иалахәыз Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу ахь рымҩа ахан. Уи аамышьҭахь агәыԥқәа Ветерокеи Ҟабардеи ирылахәыз рбаҟақәа рҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит. Убасгьы Алада Ешыра аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟаҿы. 32 шықәса раԥхьа имҩаԥгаз ишьаарҵәырахаз ажәылараҿы аԥсыҭбара рацәа ҟалеит. Адҵақәа рынагӡараан аибашьцәа ирывыршьааз, иахьагьы хабарда ибжьаӡны иҟоу рыӡбахә ҳәо алахьеиқәҵаратә митинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭон урҭ еснагь ргәалашәараҿы ишаанхо. Марттәи ажәылара аӡбахә анаҳҳәо, Шьушьанка Хьыциаԥҳа лыӡбахә ҳамҳәар ҟалом. Ари аԥҳәыс еиҿамс, ари аԥҳәыс гәымшәа, здоуҳа амч даара иаҳракыз аԥҳәыс лаша, ҳара ҳҭоурых, ҳаамҭазтәи аҭоурых ахырхарҭа аԥсахра лылшеит. Убри аҟнытә, иахьа абраҟа игылоуп аветеранцәа, аиҳабыра, адепутатцәа. Абарҭ зегьы шәахь схы нарханы аҳәара ҟасҵарц сҭахуп, ажәалагала нацҵаны, абри аԥҳәыс даԥсоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, зыҳаракыра дуу аҳәынҭқарратә ҳамҭа. Иахьа уажәраанӡа иахьаҳамҳәацгьы, ҳиашамзар ҟалап. Иахьа амш зыҟоу ижәбо ԥхароуп. Усҟан цәгьа уахьҭан, усҟан аԥсабарагьы ҳаԥнашәон, аҭагылазаашьа даара иуадаҩын. Аибашьцәа ахаҿалара акәым, аӡы арра даара иуадаҩын. Егьа аамҭа царгьы, аветеранцәа рзы марттәи амш еиқәаҵәақәа ирыцу ахьаа еицакрада иаанхоит. Ахьҭакреи, амлакреи, аӡы хьшәашәа аӡы аагылареи иарбану аибашьра амца ашыра иалагылаз ҳаибашьцәа ирхырымгаз? Март атәы анаҳҳәо, ҳара ҳбаталион абра ҳахгылоу аҭыԥ аанкылараны иҟан, аҟәара, амшын аҟәара инаркны, хыхь ашьхақәа рҟынӡа абаталион, Витали Смыр, Аԥсны афырхаҵа ахадара ззиуаз, абра иҟан, абра ҳаҟан. Иаҳзыҟаҵоз зегь раҵкыс ҟаҳҵоит ҳәа ҳазҳәаӡом, аха ҳашьҭахьҟа ҳамцеит. Иҳарҳәоз аиҳабыра иахәҭаны иҟаз ҳәа ирҳәаны иҟаз зегьы инагӡаны убыс ҳныҟәон. Иҭахеит ирацәаӡаны аҷкәынцәа, иҭахеит ирацәаӡаны аӡӷабцәа. Абра анацәа срыкәыхшоуп, игылоуп, анра ҟаҵаны, абра ҟаҵаны, аиҳәшьара ҟаҵаны, рхы иамеигӡакәан уахгьы-ҽынгьы рыҷкәынцәа ирзыԥшын. Иахьа аҳәара мариоуп, усҟан даниозу, данаргозу аӡәгьы издырӡомызт. Аҿар рахь схы нарханы исҳәар сҭахуп. Аҿар зызҳауа, шәыԥсадгьыл амаҵ азыжәу, аиҳабы аиҵбы дыжәдыр. Аԥсны шьала икәабаны ахы иақәиҭызтәыз аибашьцәа рџьабаа ахәашьара уадаҩуп. Дара рфырхаҵареи ргәымшәареи ирыбзоуроуп Аԥсны иамоу ахақәиҭреи ахьыԥшымреи. Агәаларшәаратә акциа ахыркәшамҭаз ашкол хәыҷқәа марттәи ажәылараан иҭахаз аибашьцәа рфотосахьақәа рнапаҿы икны амҩа ианысит, ашәҭқәеи ацәашьқәеи Гәымсҭа аӡиас ихырҵеит. Амра Зарандиаԥҳа, Асмаҭ Гәниаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.